Peb ua lag luam peb yuav nyob tos los yog peb yuav mus nrhiav qhua? Ntawm no kuv yuav muab txog li peb nqe lus nyob rau hauv qab no. Nqe ib, ib hnub peb tso ib tug duab da ib npaim viab, peb nyob tos puag thaum sawv ntxov mus txog tsaus ntuj, peb xav tias ntshe yuav tau ib daws has, thaum kawg yeej tsis tau ib yam dab tsi. Nqe ob, xws li hais tias ib hnub ib hnub peb tso duab peb tsuas yog qiv luag tej li duab, qiv luag tej cov npaim viab copy los ua peb li xwb, yog li ntawd haj yam tsis muaj qhua yuav khoom hlo li. Nqe peb, yog peb xav kom peb ua tau lag luam, peb xav kom peb mus tau xws li luag lwm leej lwm tus, peb yuav tsum tau hloov pauv, peb yuav tsum tau siv peb tus kheej no mus thaij duab, siv cov duab nws yog peb li, khoom nws yog peb li, qhov no thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau peb tus kheej. Yog hais tias niaj hnub nim no koj yog tus niam tsev koj tab tom mus siv lwm leej lwm tus cov duab xwb, kav tsij npaj siab thiab los thaij duab yog koj tus kheej. Yog li ntawd thiaj yog qhov uas nws yuav pab rau peb txhua txhua tus niam tsev mus tau ib yam nkaus li luag lwm leej lwm tus thiab. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee twg pab tau rau koj, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tin, thaum twg kuv muaj txoj video twg tshiab koj yuav yog tus pom ua ntej.